Helo. Just cyn ni wrando i y sgwrs heddiw, dwi just moyn rhoi bach o context i y cwpl o geiriau fyddwch chi'n clywed yn y podlediad. Dawns werin, so mae dawns werin yn folk dancing. Clocsio yw clog dancing, I guess. Cwlwm Celtaidd yw gwyl Celtaidd ym Mhorthcawl, a Celtic music festival in Porthcawl, and Lorient yw gwyl yn Llydaw. Lorient is a Celtic music festival in Brittany. Hopefully everything else is fine. Joiwch Sgwrsio. Helo, a chroeso i Sgwrsio. A heddiw dwi'n yma gyda Meg. Mae Meg. Helo, Meg dwi. Ti'n iawn? Ia, fi'n iawn, diolch. Sut wyt ti? Dwi'n good, diolch. Ie, dwi'n eitha oer ar hyn o bryd achos mae tywydd wedi bod ofnadwy heddi. Basically, just i ddechrau, wyt ti'n gallu just dweud tipyn bach o pwy o'i ti? Okay. Wel, mae Meg dwi. Dwi'n dod o Gasnewydd a fi'n chwarae ffidl mewn bandiau fel Avanc a fi yn y Brifysgol Met Caerdydd yn astudio celfgain ar hyn o bryd. Fi yn fy ail flwyddyn, a dyma fi. Beth ydi celfgain, y gair gain? Fine art. Oh, fine art. Iawn, cool, diolch. A dyna sut dwi di cyrdd ti trwy'r dy gerddoriaeth ti. SE i'r cwlwm Celtaidd, Mhorthcawl, a dyna lle dwi wedi weld ti perfformio hefyd. So, ti'n rhan o'r band Avanc. A beth yw'r holl enw Avanc band ieuenctid Cymru? Mae'r actual enw yw Avanc, ond dyn ni'n ensemble gwerin ieuenctid Cymru, ond mae'r Avanc yw mwy broffesiynol, I guess. Fel band name ti? Yeah, mwy casual. Yeah, a ni di siarad am hynny yn barod, ond pan o'n i'n cyfieithu Avanc jyst i ffeindio mas beth mae'n enw yn golygu, mae'n dweud beaver. Yeah, mae Avanc yw creadur mor fel cymysgyd rhwng alligator a beaver, ond mae yn myth, so mae'n llawn o fersiynau o hon. So mae fel mythical creature te, Avanc. Mae'n more in keeping gyda'r vibe werin, I guess, yeah? Yeah, mor traddodiadol, a dyn ni'n just stick o gyda'r gwerin. Oh, sorry. Thema gwerin. Naethoch chi ddewis yr enw, neu? Naethon ni llawer o opsiynau, a ni just talu y enw, a mae Avanc wedi ennill. Mae nhw'n synio yn debyg i ifanc, fel Avanc, so mae'n just gwneud sense, really. Yeah. Y tro cyntaf clywed i am yr enw, o'n i'n meddwl, falle mae'n hen gair am ifanc neu rhywbeth. So mae'n gweithio dda iawn, really. Gyda dy cherddoriaeth ti, dwi'n gwybod ti wedi perfformio yn llawer o lefydd, ond oed ti'n gallu sort of dweud tipyn bach am dy gerddoriaeth ti? Fi'n perfformio gyda Avanc, wrth gwrs, a ni'n teithio o gwmpas Gymru mwy na rhywbeth, a y flwyddyn olaf es i Lorient gyda Avanc, so eithon ni i Ffrangeg, a roedd yn absolutely class. Just mae'r crowds yn mor lively, a mae'r rapport yn just so lush. Dyn ni wedi release Avanc fideo newydd. Mae gen i ni track Mark Glass, nes ti clywed? Yeah, really cool, yeah. Achos chi'n canu hefyd, so mae harmonies yn really cool. A wedyn mae pob person yn canu ei offeryn nhw. Achos ti'n chwarae ffidl mewn y fideo? Yeah. Yeah, achos dwi'n gwybod ti'n gallu canu'r y drum Iwerddon. Beth ydy'r gair?
Baran o bodran. Yeah, no, yeah. I couldn't think of the word, so ni'n meddwl fel Irish drum. Beth ydi, just i mynd nôl, beth ydi lorion? Mae'r lorion yw gwyl yng Brittany. Sa'n siŵr am y geir. Llydaw. There we go. Diolch. Mae'r teitl yw Festival Interceltic, fi'n meddwl. A fyna mae llawn o llwyfan, mae gen ni Scottish, Irish, Welsh type of, what do you call it, pavilions. A mae'r llwyfan Gymraeg yn cynnwys Avanc a Trials of Cato sy'n band Gymraeg hefyd. A yn ogystal â hyn, mae Pendefig yw un arall. Mae Pendefig yn cael llawer o bobl sy'n dod o y band Calan sy'n eitha mawr yn Cymru. Ie, ma'n fel supergroup, ie. Llawer o pobl o'r scene werin yn perfformio mewn y band. 15 ohonyn nhw. Wow. Mae gen nhw 3 ar bras, a wedyn y hollol yw, gwerin type stuff. Na, mae gen ni bassist a drummer, so eitha modern. Mae'n cool iawn. Ar y pwnc o'r modern, I guess, on the subject of modern, lle dych chi'n feddwl? Dych chi'n tradyddiadol werin, neu dych chi'n fusion, neu bach o'r ddau? Wyt ti'n gallu dweud tipyn bach am hynny? Ni'n trio wneud cymysgydd rhwng modern a traddodiadol. Ni'n trio beth yw engage eto. Oh god. Dwi ddim yn siŵr. Sure. Engage pobl ifanc i fewn y scene traddodiadol mewn ffordd sy'n chwyl a just merging pethau fel drums a gitar mewn mix and just ideal incorporating that sort of vibe. Mae Avanc yw prosiect broffesiynol, ond dyn ni'n trefnu pethau a ni'n dal yn gweithio ar pethau. So, dyna llawn o cynllunio, sorry. Ond mae'n gyffroes. Mae gen ni llawer o pethau i release eto. Mae gen ni fideo arall o'r enw Fits. Fi'n meddwl bod mae'n dod allan rhwng Tachwedd around that time. Mae'n cool iawn, mae'n really cool. Dwi wedi weld chi perfformio yn fyw yn Cwlwm Celtaidd a dwi'n credu chi'n really dda a dwi'n really hoffi cymysg, the mix, achos mae canu'r ddelyn gyda chi, mae fiddles a stuff, ond hefyd chi'n dawnsio, mae cwpl ohonoch chi yn dawnsio, a chi'n trio datblygu yn fy marn i, develop y celf ymlaen, I guess. Achos dwi'n caru pethau werin, ond dwi'n credu mae'n pwysig i datblygu a symud ymlaen i newid pethau, achos dyna sut mae popeth yn fyw. So dwi'n really hoffi hynny. Mae'n pwysig i annog pobl ifanc, I guess, i ddod, i gwrando. Oes barn gyda ti i newid yr sefyllfa? You don't have to have one at all, ond... Mae'n eitha anodd i siarad amdano hyn, achos dyna llawer o hanes tu ôl hyn, a fy hoff fath o cerdd ar hyn o bryd yw Albaneg, yw the Scottish, a mae'n really anodd i annog pobl ifanc i fewn y industry Cymraeg, achos dwi ddim yn gwybod pam, actually. It's just one of those things where dyn ni'n tu ôl pawb arall, so ni'n gweithio ar hyn, mae Avanc yn trio wneud unrhyw beth amdano hyn. Ni'n trio get out of that routine and that structure. Work in progress. Mae'n diddorol iawn, a mae'n yn llawer o ffyrdd
in a lot of ways, mae'r Cymru yn cadw llawer o pethau tradyddiadol. Enghraifft, yr iaith. Ond mae sy'n cerddoriaeth werin yn just wahanol iawn. Mae mwy poblogaeth mewn gwledydd arall. Ond, siwr o fod, mae'n cwestiwn mawr i siarad yn. A'n gobeithio pethau fel Avanc yn gallu annog pobl newydd. Achos i fi, achos i ysgol yng Nghas Newydd hefyd, fel ti, dysgais i ddim pethau am fel pethau werin, fel dawns werin a stwff. A wyt ti'n gallu wneud dawns werin? Na, really. Fi'n gallu clocsio bach, ond na, not really. But fi'n dod o Gas Newydd hefyd, a mae'r Aldal Saesnegaidd, a dwi'n siarad Gymraeg trwy yr sîn cerddorol, a mae'r un reswm pam fi'n even trio, achos mae'r Eisteddfod yn, well, I mean, that's the shit in Wales. Os ti ddim yn siarad Gymraeg yn yr Eisteddfod, ti'n gael looks a pethau. Ond mae ychydig o bobl yn annog pobl ifanc, a just unrhyw un i dysgu Gymraeg sy'n dda, ond ni'n siarad am hyn cyn y sgwrs, am gwneud camsyniadau, a sut mae'n gallu bod yn embarrassing os ti'n gwneud mistakes fel hyn, a just pethau bach, mae fy ffrind yn siarad amdano fe yn gynnig, a mae hi'n teimlo fel mae'r Cymru yn gallu bod yn eitha yn welcoming i dysgwyr, a dyna stigma, ond mae'n gallu bod yn wella, fi'n meddwl. Mae'n pwg diddorol iawn, a dwi'n deall, a mae'n really odd, a dwi wedi clywed llawer o straeon, ond dwi'n wedi bod lycus, dwi'n credu, a sa'n wedi cyrdd unrhyw un sy'n wedi bod rwd i fi. Mae'n weird. Mae'n un ochr o pobl sy'n, eitha critical, ond hefyd, yr ochr arall yw llawer o pobl fel dy ffrindiau ti, siwr o fod, fy ffrindiau i, sy'n really, really positive. Ond mae'n odd, ro'n i'n cael sgwrs gyda ffrind fi sy'n dysgu Cymraeg hefyd, a ro'n i'n siarad am pan ni'n cyrdd rhywun yn Saesneg sy'n dysgu Saesneg. Does neb yn really meddwl am y camcymeriadau maen nhw'n neud. Ni'n just acceptio, iawn, maen nhw'n siarad Saesneg, maen nhw'n dysgu, maen nhw'n ail iaith, mae hynny'n hollol iawn. Ond mae llawer o bobl sy'n weithiau, sy'n iaith cyntaf, sy'n teimlo not confident, anghyderus? Anghyderus, dwi'n gwybod llawer o pobl sy'n iaith gyntaf sy'n teimlo anghyderus i siarad Cymraeg. Okay. Maen nhw'n meddwl, na, fy Cymraeg fi ddim yn digon dda. Mae'n dibynnu ar ble wyt ti'n dod o, achos ni'n dod o'r De Gymru, felly mae gen i llawer o'r ardaloedd, ardalau, areas sy'n Saesnegaidd. Ond o gwmpas Gymru, mae gen i ni llawer o beth yw variety, amrywiad, gyda... That's a good word. Amrywiad. Mae gen i llawer o amrywiad gyda ability. Mae'n just dibynnu ar dy hyder, fi'n meddwl. Dros y mlynedd, mae fy hyder yn eitha gwella, fi'n meddwl. Fi'n siarad gyda ti a fi'n teimlo'n absolutely fine, ond mewn setting arall, fi'n gallu bod yn absolutely mind blank, a mae'n just dibynnu ar beth yw environment, amgylch.
No, dwi'n cytuno. Dwi wedi bod mewn sefyllfa debyg. Felly, fel yma nawr, ni'n siarad Cymraeg hollol iawn, dwi'n deall ti, ond i fi, mewn grwpiau mawr, dyna lle dwi'n stryglo i ddilyn y sgwrs. Achos wyneb i wyneb, os fi'n siarad gyda un person, mae hynny'n iawn, ond mewn grwps mawr, a os maen nhw'n dod o Gorllewin Cymru neu Gogledd Cymru, mae'n anodd i ddilyn. Os maen nhw'n grŵp o siaradwyr o Gaerdydd, mae'n wahanol, achos dwi'n credu mae'n Cymraeg yn De Gymru, obviously mae slang yn bodoli, ond does dim llawer o slang, neu it's slang that I understand. Fi'n deall. Mae'n dibynnu ar ble ti'n dod o, like, as you said, fi'n teimlo fod os ti'n dod o'r gogledd, beth yw tend? Oh, well, you tend to speak at a quite a faster pace, a mae'r dialect yn completely wahanol anyway. Ond, mae'n just dibynnu on pwy sy'n siarad, fi'n meddwl. Dwi'n cytuno. So dwi wedi bod siarad llawer gyda ffrind o Gogledd Cymru, a wedi dysgu llawer o geiriau ohono hi achos ni di siarad Cymraeg. A beth dwi'n hoffi pan dwi'n siarad gyda rhywun o Gogledd Cymru neu Gorllewin Cymru, this is where I found it the majority of the time, ond achos maen nhw'n iaith cyntaf a maen nhw'n dod o ardal Cymraeg, os dwi'n stryglo i esbonio neu deall, maen nhw'n hapus i cario ymlaen yn Gymraeg a just esbonio mewn ffwrdd wahanol neu siarad mwy araf, whereas yn De Gymru, dim pob tro, ond weithiau maen nhw'n newid i Saesneg straight away. Fi'n cytuno achos mae gen ni residentials yn Bala yn y Gogledd, ac yn y tarfan mae pawb yn mor patient gyda'r dysgwyr fel fi anyway, a like un pint down a fi'n siarad yn iawn, ond slow start. Awn ni just fynd nôl actually, achos o'n i'n siarad am, nes ti ddechrau dysgu Cymraeg achos ro ti'n dysgu sut i chwarae cerddoriaeth werin, neu nes ti dysgu Cymraeg cyn hynny? Cyn, nes i ddysgu y Gymraeg rhwng y ysgol fel tygau, etc. A fi wneud yn lefel A, ond roeddwn ni symud i ysgol arall i wneud lefel A Gymraeg, achos does dim digon o bobl i wneud y cwrs. Mae'n amazing, achos pryd nes ti teimlo cyffyrddus i defnyddio Cymraeg? Achos yn fy marn i, dysgais i ddim llawer o Gymraeg yn y GCSEs, y tygau, a nes i ddim wneud lefel A Cymraeg, ond dwi'n gwybod maen nhw'n just ffocasu ar y llenyddiaeth, the literature, dim i siarad. So, ble nes ti dysgu a adeiladu y hyder i defnyddio Cymraeg? I guess trwy'r Eisteddfodau neu be? Sa'n siŵr, really. Fi'n meddwl trwy lefel A, byddwn ni'n datblygu y geirfa sy'n eitha ffurfiol ac angffurfiol, so it would just be a build-up of context and more words and stuff that I missed out on in primary school, in high school and whatever. Mae just ymarfer, honestly. Mae wedi tynnu mlynedd i datblygu fy hyder, ond fi yma naw, ond fi'n teimlo yn iawn, a fi ddim yn siarad Gymraeg yn gyffredinol ar hyn o bryd, achos fi'n byw yng Nghaerdydd, a ar fy cwrs does dim llawer o bobl sy'n rygl yn y Gymraeg. Dyna ychydig o bobl, ond nes ti ddim yn cymdeithasu gyda nhw a lot of the time. So, mae'n eitha anodd, ond mae yn lush. Fi di wneud un blog Cymraeg am y Brifysgol Met Caerdydd ar y penwythnos. Oh, cool. Si eitha cyfroes.
A sa'n siŵr os mae'r blog yn ar-line eto, ond fi'n just siarad am celf mewn quarantine a lockdown fel myfyrwyr. So just unrhyw beth bach. Lot more trail of thought, but dyna llawn o gwybodaeth. Yeah, no, man really cool. I guess I adeiladu dy hyder di, siŵr o fod, achos ti'n performwr, ti'n... Yeah, falle. So siŵr o fod, mae'n helpu ti i ymarfer a annog ti i bod mwy hyderus. Dwi ddim yn gwybod, ond i fi, o'n i'n neud llawer o ddrama pan o'n i'n yn ysgol. I mean, I guess I did drama because I was confident, ond drama also helped my confidence. Man fel chicken and egg, ond mae'n really cool, achos ni di ddweud, ond es I ysgol yng Nghasnewydd, a sain wedi cyrdd llawer o pobl o Gasnewydd sydd wedi dysgu Cymraeg a wedi mwyn defnyddio a byw mewn y byd Cymraeg hefyd. A mae'n just really, really cool. Fi'n meddwl bod fi'n teimlo yn eitha hyderus gyda ti, achos ti yn dysgwyr hefyd, a mae hon yn just mor gyfforddus, achos na ni'n gallu gwneud cymeriadau, a mae yn okay, a ni yn in the same boat as you will. Dwi'n gwerthfawrogi hyn. A dyna beth sy'n pwysig, really, a dyna pam dwi'n neud y podlediad fel yma, achos just I rhoi enghraifft I ddysgwyr arall, gobeithio dros y byd, sy'n dysgu Cymraeg, ond dim rhaid I ni bod rhugl neu teimlo rhugl I cael sgwrsio diddorol, gobeithio ddoniol, gyda pobl eraill sy'n iaith gyntaf neu ail iaith, achos yng Nghymru mae rhaid I ni really datblygu y sefyllfa I annog mwy pobl I ddechrau dysgu, achos mae llawer o pobl sy'n monoglot, monolingual, un iaith gyda nhw, a maen nhw'n meddwl weithiau, ma'n just anghosib I dysgu iaithoedd newydd, a dwi ddim yn cytuno gyda'r y barn hynny. Fi'n cytuno. Iawn, na'n just mynd nôl I cwpl o'r cwestiwn, a beth yw dy hoff gair yn Gymraeg? Right. Dwi ddim yn gwybod pam, ond fi'n hoffi yr gair 11, so 11. Fi'n just hoffi y sain ohono fe. Mae'n just mae'n cynnwys the and the ar yn fi'n just hoffi fe. Dwi'n really hoffi y gair 11. Dwi'n cytuno gyda ti. Mae'n really llifo. Mae'n just flow. Ond dwi'n casau y gair ysgytlaeth sy'n milkshake in English. Just milkshake. Swnio'n afiach. Mae'n just disgusting. Wyt ti'n cytuno? Ysgytlaeth. Ysgytlaeth, Dydw ddim yn swnio fel mae'n apelio, Ti eisiau ysgytlaeth? Na, dwi'n... I don't know, fi just ddim yn hoffi fe. Mae'n ysgytlaeth yn ddiddorol iawn. Dwi'n siŵr o fod, it needs to mean something a bit more, I don't know, a bit more jagged. Dwi ddim yn gwybod, like a rusty bucket should be called an ysgytlaeth or something. Be amdano beth yw dy hoff gair? Dwi ddim yn siŵr. Dwi'n hoffi gymylog. A dwi'n hoffi sglodion. Sglodion yw classic. Ond mae'n siomedig achos does neb really yn defnyddio y gair sglodion. Maen nhw'n just dweud chips neu chips. Ond pan dwi'n dweud sglodion, dwi'n really dychmygu chips go iawn o'r chippy, sglodion. Sgen ti unrhyw geiriau bod ti'n casau, sorry? Dwi ddim yn hoffi licio. Mae'n eitha, dodgy, yna. Achos dwi'n gwybod mae'n dod o to like something, ond licio,
achos ni'n, iaith gyntaf fi Saesneg, dwi'n literally just dychmygu licio, as in to lick, and dwi ddim yn teimlo cyfforddus pan dwi'n dweud e. Yeah, mae'n angen. Yeah, angen. I pobl sy'n tu fas o De Gymru, angen yn golygu ofnadwy yn Saesneg. Wel, gai ofyn yr un olaf i ti, so, dyma'r y sefyllfa, mae peiriant amser gyda ti, a ti'n gallu mynd nôl mewn amser a ymweld 3 lefydd wahanol. Ble fasa ti fynd? Byddwn ni'n mynd i'r Egypt fel, fi'n hoffi hanes hunafol, so ancient history, a fi'n just caru, y pyramids a pethau fel hyn. Fy hoff ffilmiau yw Indiana Jones a pethau fel hyn, achos dwi'n just caru history ar hyn o bryd. Fi'n meddwl unrhyw le fel Egypt. Mae'n cool. Mae'n opsiwn cool, iawn. A weld sut maen nhw wedi adeiladu hefyd. Oh, yeah. Achos sneb yn really gwybod. Mae'n mor ddiddorol. Fi'n caru fe. Dim ond Egypt? I'm sure, really. Dim rhaid i ti, mae un yn iawn, ond... Byddwn ni'n hoffi cwrdd a Robin Williams, cyn bo mae fe wedi... beth yw'r word? Marw? Yeah, marw, thank you. Fi'n caru fe, a mae fe yw fy hoff actor. Byddwn ni'n hoffi mynd nôl. Falle weld ei stand-up mae fi'n just caru fe. Ti'n fan mawr? Fi yn. Dwi'n credu oedd yn just, arbennig iawn. Y ffordd mae'n gallu just improviso hefyd a just ar y spot. Yeah, mae'n mad. Mae'n diddorol iawn. Meg, so ni'n lycus iawn, achos ti wedi recordio rhywbeth bach i ni, just i rando i. So ar y diwedd o'r podlediad byddwn ni'n chwarae y can ti wedi recordio. So felly diolch yn fawr am wneud hynny, ond oed ti moyn ddweud unrhyw beth am y can, neu y ffordd ti di creu? Recordiais i track o'r enw Heiza Quins gan y band Calan, just un clip bach fel 1 munud, a fy hoff tune yw hon yma. Fi'n chwarae ffidl, dau ffidl a 1 gitar. Mae'n just bach o hwyl, really. Dwi'n really, really hoffi e. A just ar gyfer y listeners, mae Meg yn canu y ffidl dwywaith a gitar. A ti di recordio 1 section a wedyn... cysylltu nhw, connect them, I guess, editio nhw, a mae'n just really, really hwyl, a mae'n can hyfryd, a diolch yn fawr am recordio y gan, just i ddangos dy skills di gyda'r y ffidl. Great. Meg, diolch yn fawr, mae wedi bod hyfryd iawn eto i siarad gyda ti, a os mae pobl eisiau weld dy gerddoriaeth di neu ffeindio ti, achos falle ti'n neud, ti'n performio, wyt ti'n gallu rhannu dy gwybodaeth di, os mae unrhyw un eisiau contactio ti? Mae'r handle am Avanc yw @Avanc, AVANC, and then Cymru, so CYMRU, a mae hon yw ar Facebook a Instagram, both the same. A wedyn, am fy account bersonol, fi yn Megan Eliza Cox. Ond, dilynwch Avanc yn gynta. Ond, ti'n neud, dyn ddim wedi siarad am hynny, ond ti'n neud, ti'n peintio a neud sketches sy'n cool iawn hefyd. O'n i'n really hoffi yr un gyda'r pobl sy'n clogsio. Mae'n really cool. Diolch. Dwi'n argymell i pobl i weld dy gelf di a dy gerddoriaeth di, achos ti yn talentog iawn. I'm not just saying that. Mae'n pleser i siarad gyda ti. Cariwch ymlaen gyda y Cymraeg. A ti hefyd. Mae'n wedi bod really lovely. So diolch eto am siarad gyda fi ar gyfer Sgwrsio.
pob lwc gyda dy gwrs ti. Gobeithio weld ti unrhyw bryd. No, rhywbryd, sorry. Weld ti rhywbryd yn fuan. Diolch yn fawr a hwyl. Diolch. Hwyl, bye. Bye. Right, just cyn i gwrando i Hayes and Quins gan Meg, can o'r y band Calan. Dwi jyst moyn dweud diolch yn fawr iawn am gwrando i y podlediad yma, Sgwrsio. A os ti moyn bod ar Sgwrsio neu ddilyn ni, ti'n gallu ffeindio ni ar Facebook a Instagram. Diolch yn fawr iawn eto, a gobeithio ti di fwynhau. Ta-da.